Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Selamat datang saya channel YPT Civic FD, channel volume yang kedua. Okey guys, volume yang pertama saya ada cakap nak pasang helmet Bluetooth VS9 dekat helmet KYT saya. Okey, kita layan intro dulu guys. Okey guys, kali ni saya tak tunjuk tutorial cara-cara pasang dekat helmet saya KYT untuk helmet Bluetooth V9. Jadi saya nak tunjuk barang-barang. Kita akan test yang ni, V-Moto V9S. Kita nak dengar suara dia, volume macam mana, dan juga dia waterproof ke tidak. Ok guys, produk pun di depan mata. Jom kita pasang. Lepas tu kita akan buka ni. Wah, itu dia. Yang ni kita buka sekali. Yang ni pun kita buka sekali. Ya. Yang ni pasang dekat. Oh, dia ada double tip guys. Tadi itu masuk slot kat sini. Rasanya lah kot. Ya. Okey, jangan lekat-lekat pula. Okey, yang ni speaker dia. Speaker dia yang saya tahu JBL guys. Orang biasa dengan JBL memang sound system memang padu. Jadi nanti kita test. Kita cocok dekat sini. Ini tempat cocok dia. Okey guys, ini kita letak ke tepi. Ini pun kita letak ke tepi. Ini barang pun kita letak ke tepi. Ini barang pun kita letak ke tepi. Ini pun kita letak ke tepi guys. Ok guys, kita test. Tekan ni dua-dua sekali guys. Dia kata dah on tu. Bahasa Cina guys. Dah on. Jadi kita buka Bluetooth. Pergi kat sini, kita buka Bluetooth guys. Dia kata dah connect dah. Ok, kita buka lagu. Sekejap guys. Kita buat lagu. Atoms fall apart. Solar flares arrive. Buildings collapse. Only a few will survive. Waterproof guys. Waterproof. Jadi kita dah dengar sound dia. Kita celur dalam air, dah waterproof. Nanti volume yang ketiga saya akan pasang kat helmet saya ni KYT. Kita akan dengar volume dari motor. Kita ride volume suara macam mana, jelas ke tak jelas. Tunggu next video akan datang, volume yang ketiga. Jumpa next video akan datang. Bye bye. Assalamualaikum.